Jusqu'au bout, la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie. Oditè a RVM, bèl bonjou-la ka vini dè Jean-Pierre, kon i ni labitid dè fè'y, é an ti jòdi lendi 4 sèktanm 2023, sa pa chanjé. Sa woupati pou lékòl a sé timoun-la, mé osi ta sé jenn-la, ta sé ado-la, é nou ka di zòt pasé on bon lanné lékòl. Lékòl-la konprann pawòl a li, i pa ka janmé arèsté. I pa pran vakans. Lékòl a pawòl-la, i adan niméwo 11 la, on total kenbé kò pou Kris. É lékòl a pawòl-la, sé osi lékòl pou woutyenn. Woutyenn on pasaj adan Bib-la. É i ka twouvé adan Éfézyen 6 vèsé 9 la, é i ka di nou. Zélèv, nou ka woupran'y ansanm? Kanta zòt menm, kè zòt tini menm konpòtasyon-la pou sé èsklav a zòt la. Mèt présyon, pa antré adan sa. Lè ou sav kè mèt a yo é mèt a zòt i adan sé syèl-la, é kè fè préférans plis pou yonn parapò a lòt-la, a pa owa'y kè sa ké fèt. Apré nou ba sé timoun-la konsèy yè, ében jòdla, tit a lèson-la sé konsèy pou sé fanmi-la. On dòt konsèy ki bon, sé toujou priyé avan nou koumansé ouvè pawòl-la, é sé sa kè nou kay fè. Papa, pou konsèy, ou tini konsèy menm pou nou. É nou tini entérè suiv konsèy a'w. Pa bétizé épi pawòl-la, pawòl a'w. Nou konnèt sa byen, kouté papa'w, kouté manman'w. Mé la, sé kouté Mèt-la, épi on gran M. A pa paskè ou ka kouté Mèt-la kè pé tini pwoblèm. Mé lèspri a'w ké trankil, paskè ou sav kè ou kouté sa kè Mèt-la ka di'w. Alòs, pwofésè Jézi, aprann nou pa Sentèspri a'w a konprann sa kè nou kay li la, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. É pou koumansé, nou ké li Éfézyen 6 vèsé 4, mé osi Kolosyen 3 vèsé 1, é nou ké vwè adan yo chak, ka ki ka sanm, oben ka ki diféran. Annou li sa. É nou ké pozé nou osi kèsyon-lasa, poukisa Kolosyen 3 vèsé 21 la ka di nou dè pa chofé sé timoun-la? Chofé sé irité. Éfézyen 6 vèsé 4, mi sa ki adan'y. É zòt papa, pa chofé sé timoun a zòt la, mé élivé yo, ka wouprann yo é aprann yo a viv dapré Sényè-la. É Kolosyen 3 vèsé 21 la ka di nou, sé papa-la, pa chofé sé timoun a zòt la pou yo pa pèd fòs. Sirasid-la, on dokiman jwif ki té tini an tan a Pòl, i té ka ba sé papa-la dé konsèy pou sav ki konpòtasyon pou yo tini parapòt a sé gason a yo la. É adan'y nou té pé li sa. Sila ki enmé gason a'y souvantfwa, i té ka ba'y kout fwèt. Nou ka twouvé on dòt pawòl ki ka di, dousiné on timoun é konpòtasyon a'y ké souprann vou. Jouré èvè'y é i ké rann vou tris. On dòt pasaj ka di, élivé gason a'w é travay pou fòmé karaktè a'y pou kè i pa bòké'w, paskè i tini on konpòtasyon ki ké fè'w wont. Sirad 30, vèsé 1, 9 é 13, adan tradiksyon ékiménik a Bib-la. Konsèy-la kè Pòl ka bay la, i ka bay li si on ton ki diféran. Dabò, i ka ba sé papa-la on lòd ki tini on fòm négatif. Pa chofé sé timoun a zòt la. É apré sa, i ka ba nou asi on dòt fòm, mé fwa-lasa ki pozitif. Élivé yo, ka wouprann yo é ka aprann yo a viv dapré Sényè-la. Éfézyen 6 la, vèsé 4 la. Monchè, fò nou sav sa, an tan a Pòl, sé papa-la té tini on pouvwa ki té légal. On pouvwa légal total si sé timoun a yo la. É yo té ka konsidéré yo konsi sé té byen a yo. É yo té tini dwa dè ba sé timoun-la on volé, pou pa di on bon plich, é menm tchouyé yo. É wi, é si ou byen gadé, pouvwa on papa si sé timoun-la, ében, té ka dépasé otorité-la kè mèt-la té tini si sé èsklav-la. É Pòl, i pa dakò épi sa, i pa dakò èvè on pouvwa konsa. É sé épi onlo hadyès, i ka mèt sa oklè, i ka klarifyé sa, é kè i ka woutravay sa, sé rapò-la adan sé fanmi-la. Adan kad a on total kenbé kò pou Kris, Pòl ka fè sé papa krétyen-la on envitasyon. Sé dè wouvwè jan yo ka sèvi épi otorité a yo la kè yo tini la. Paskè sé timoun-la kè yo ka chofé la, yo pé ké adan sé pli bon kondiksyon-la pou aksèpté sé wouprann-la é sé aprann a viv la dapré Sényè-la. Éfézyen 6 vèsé 4 la. Adan liv a Ellen White, Élivé timoun-la, ki sòti an 2019, adan chapit 45 la, paj 270 jis paj 271 la, mi sa ki maké. Sé papa-la é sé manman-la, an kaz-la, zò sé dé moun ki ka montré kè zò tini karaktè a Bondyé. Zò tini on obligasyon dè di kè fo yo kouté zòt, mé sé pa épi on tanpèt a pawòl kè sa ké fèt, mé sé épi bon kyè é lanmou. An kaz-la, kè zòt valorab. Pa antré adan pawòl ki pé fè kè sé on kòlè ki mové pou lèspri-la ki ké tonbé. É zòt papa, pa chofé tèt a sé timoun a zòt la, Éfézyen 6 vèsé 4 la. Zòt sé fanmi-la, pawòl a Bondyé pa ka ba zòt dwa dè fè lous é dè dominé, ni sé timoun-la dè pa kouté. Adan lavi-la an fanmi é adan gouvènman a sé nasyon-la, manifèstasyon a lwa a Bondyé, fo vwè'y adan on kè ki plen dè on lanmou pou tout tan. É mwen anvi di an tout tan. É pou nou fin, oditè a RVM, tini on kèsyon. Malgré lifèt kè kad a lison-la, sé ta sé fanmi-la é sé timoun-la, ki prensip kè nou pé woté dè sé tèks-lasa, si mannyè-la kè nou ka aji épi lézòt? Ki konpòtasyon an nou épi lézòt? Ka nou ka fè kè nou pa té dwèt fè, ka nou pa ka fè kè nou té dwèt fè? É sé konsa kè nou ka bout épi lèson-la, é nou pé pa di nou ovwa si nou pa priyé é rimèsyé Bondyé. Papa, mèsi anpil, ou palé ba sé fanmi-la, mé kon sé timoun-la, sé fanmi-la tini biten kè yo pé fè é tini biten kè yo pa dwètèt fè. É ou fè nou konprann sa. É si dé ou twa ki té ka pran yo pou dé mòso fè komansé pliyé, sa vé di kè pawòl-la désann. Tout moun pé fè érè, tout moun pé mal konprann. É ou la pou sa, ou la pou montré nou ola nou ka fè érè, ou la pou montré nou ka nou mal konprann, di nou ka nou mal konprann. É pa tini ayen ki rèd a konprann adan sa. Konprinèt an nou, palé bay. É si nou kouté'w, sé lanmou kè nou ké bay. Pa chofé tèt a timoun, ayayay. Wi, pa antré adan mal-lasa, mal ka fè nou kriyé ayayay. Fo pa nou hay, fo nou enmé. Antouka, Papa, mèsi pou sa kè ou bay jòdla. É sa kè ou ké kontinyé bay, tout bagay kè ou tini sé lanmou. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé o non a Gason a'w, sé sa menm. Jusqu'au bout, la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix.